Komið sæl og hjartalega velkomin að Rauðaborðinu, laugardagsmorgun þegar það komin 12. apríl. Ég heiti María Lilja og hér með ykkur í helgispjalli og ásamt mér ofboðslega góður gestur sem mér kær, Hanna Símonardóttir, athafnakona. Guðmóðir afturöldingar, las ég eitthvað staðar, fótbolta mamma og mannréttinda frömuður, bara með meiru. Vertu velkomin. Já, takk kærlega fyrir. Nú kannski bara svo við byrjum á byrjuninni, hver Hanna Símonardóttir? Það sé ekki bara mjög flókið og snúið að svara því. Allir sé ekki margslungin, ég hugsa það. Ég uppalinn í Borgarfirði og á 3 systkini og foreldra. Já, ég ólst upp þarna og já, lífið bara búið að vera ævintýri og ég labba það á hverjum degi og kíki inn þær dyr sem eru opnar. Ætli það sé ekki bara svolítið þannig. Svo hefur það leitt mig á ýmsa stíga sem ég bara þakklátt fyrir að hafa fengið að ganga. Var þetta góður uppvöxtur í Borgarfirðinum? Já, mjög, alveg, rosalega. Ég bara sagði það eftir mína æsku að það ættu öll börn að alast upp út á landi. Já. Og öll börn ættu að hafa tækifæri til að fara í heimavistarskóla. En ég svo sem gerði hvorugt fyrir mín börn, en ég held nú að þau hafi samt sem áður átt góða æsku. En nei, þetta var mjög góðu tími, alveg bara frábæri. 100 börn í mínum Kleppjárnsreykjaskóla og fór svo í 10. bekk í Reykholt. Þar var einmitt heimavist og maður var bara hlaupandi túnin og stökkvandi við skurði og klifrandi á hústökum alla æskuna og pabbi að bílaverkstæði. Þannig að maður var nú með annan fótinn í kringum allt dótið þar. Svo já, ég átti bara mjög góða æsku. Þú hefur alltaf verið svona atorkusum. Já, ég býst alveg við því að það hefði dottið inn einhverja greiningar ef ég hefði verið að alast upp svona 25 árum síðar. Ég býst við því. En oft köllu ofvirk og ég segi alltaf að mér líka ekki við það heldur sé ég dugleg. Að því ég held að, einhverja greiningar gætu hafa dottið inn. Hvaðvísi, ofvirkni, hvað það kann að kallast, en mér líður allavega sjálfur í dag þannig að ég hef náða að beisla þetta í dugnaði. Og ég reyni að finnast aldrei neitt í lífinu leiðilegt, en það getur verið mismunandi skemmtilegt og minnst skemmtilegast af öllu finnst mér að hafa lítið að gera. Já, og það svona ferillinn ber þess svolítið ekki. Já, það er alltaf eitthvað í gangi. Það er alltaf eitthvað í gangi. Þú segir þú varst svona með annan fótinn í bílunum. Ég rak augun í það eitthvað staðar að þú hefði verið í rallinu. Já. Það vissi ég ekki um þig. Nei, það voru tímabili mjög skemmtilegu kapli í mínu lífi, en já, pabbi rak bílaverkstæði og þannig að það lá beinast við að þegar maður hafði allt of mikið kraft og þá var maður mættur, ég veit ekki hvað, 7-8 ára bara að sópa gólfin og tína upp skrúfur og laga til og svo hélt þetta bara þannig áfram að ég fór og lærði bifreiðaverkun og vann á bílaverkstæðinu hjá honum í öllum fríum, sumarfríum og jólafríum. Og pabbi keppti bara einu af fyrstu röllunum á Íslandi og þetta fannst mér svo ægilega spennandi. Ég suðaði í honum þangað til ég fekk að vera leið og ég náði aldrei til 15 ára aðstoðarökumaður hjá honum og var í kringu þetta sport líka lengi sem sjálfboðaliði. En eftir ég átti börni mín og bara hafandi haft alltaf fótbolta áhuga og elsti minn var svo ungur þegar hann fór svo all-in í fótboltan þá einhvern veginn bara datt rallið alveg bara upp fyrir vegna tímaleysis. En þetta var mjög gaman. Já, og það svona, rallið hefur nú svolítið dottið upp fyrir bara svona á Íslandi. Nú man ég bara sem krakki, ég fór mikið með pappa sjálf. Það var svona einmitt svona faðir í dóttirsport svolítið. En ég minnist þess nú ekki að hafa gert það svona í seinni tíð. Það kannski farið minna fyrir því. Já, ég held það reyndar. Það hafa farið minna fyrir því. Ég hef ekki verið svo heppin að hafa verið svona í kringum þetta á hátindunum þegar keppnirnar voru bæði hvað stærstar og svona umsvifa mestar. Þannig að já, en þetta svo datt einhvern veginn út bara á kostnað fjölskyldu og fótbolta.
og fótboltinn á hugðinn allan svona. Þú varst nú aðeins hérna í fjölmiðlum fyrir nokkrum dögum síðan, hvað ætli sé vika síðan, þú ert drengi sem voru að keppa. Jú, það passar, já. Tveir af börnunum mínum, drengjunum mínum voru að eigast við, spila gegn hvor öðrum og það var þá í fyrsta skipti sem okkar heimalið Afturelding spilaði sinn leik í bestu deildinni. Þannig að þetta var stór stund fyrir okkur, fjölskylduna alla. En já, þeir öttu kappið þarna drengirnir síðustu helgi. Og hvernig fór? Afturelding, ég var búin að kalla hérna eftir 0-0. Já. Bara fyrir mig. En Breiðablik vann leikinn 2-0. Og svo stendur fyrir dyrum núna á morgun fyrsti heimaleikur Aftureldingar og þá ég bara, við erum bara öll á fullu við að undirbúa að það fyrsti þá leikur sem við spilum á heimavelli í bestu deildinni. Þetta eru stórar 2 helgar, síðasta helgi að spila fyrsta leikinn yfir höfuð og svo núna að spila fyrsta heimaleikinn. Hvað áttu mörg börn? 4. Já, við hjónin eigum 4 börn og svo ótilhendi fósturbörn. Já, þú hefur verið með börn í fóstri. Hvernig kom það til? Það kom þannig til að ég nuddari, var með nuddstofu heima og ég handleggsbrotnaði frekar illa, þannig ég var ekki að geta að fara að nudda neitt á næstunni og var bara einhvern veginn klóra mér í hausnu, eða svona nei, ekki einu svona það, ég var bara, ég er nýlega búin að brotna þegar systir mín bendi mér á að til þess að gera eitthvað, bæði við tíma minn og góðverkileiðinni að taka fósturbarn. Hún hefði sjálf verið stuðningsforeldri og ég hefði verið svo spennt fyrir því hvernig það gekk fyrir sig. Þannig að ég náttúrulega dróði ekki lengi, rauk bara í gang og leraði hjá barnavernd hvort það vantaði og það bara liðu fáa klukkutíma, þá vorum við komið með fyrstu börnin og svo einhvern veginn sneri bara aldrei tilbaka úr þessu. Ég lokaði nuddstofunni til að geta haft þá fleiri börn í einu og bara enn af. Þetta einhvern veginn bara eins og ég sagði áðan að ég opna einhverja hurð og gengur á stað einhvern stíg og þetta svolítið svoleiðis. Þetta bara þróast einhvern veginn áfram. En hvernig þegar maður með sín 4 börn og einhvern veginn svona að blanda fjölskyldinni? Það kom upp árekstrar á heimilum, ég átta mig alveg á því, en svona verður þetta aldrei erfitt? Svona... Sko, mín börn voru orðin bara unglingar öll og elsti eiginlega bara komið með svona annar fótinn að heiman þegar við byrjuðum. Þannig að, jú, einhvern tímann hefur þetta kannski verið smá álag, en nei, þetta eiginlega bara búin að fléttast svolítið við það að það fækkar með mín öll löngu farin að heiman, en við erum enn að taka á móti börnum og það, já, bara gengur bara allt upp, sko. Þú rekur stórt heimili á eigin manni og börnum og fósturbörnum hérna í Mosfellsbæ. Ekkur Mosó? Við bara, þegar við vorum með eignast okkar börn 4 á stuttum tíma, þá leituðum við eftir húsnæði sem rúmaði stóra fjölskyldu og bara, ég held fyrir tilviljun, enduðum upp á Kjalarnesi og það bygguð þar í 11 ár og það var bara alveg rosalega góður staður til að alveg upp börn og góðu tími hjá okkur öllum. En af því að krakkarnir voru öll í íþróttum í Aftureldingu og strætósamgöngurnar voru mjög óáreiðanlegar á þessum tíma, þá var ég að keyra á milli stanslaust, þannig að það kom eiginlega bara sjálfkrafa að því á einhverju tímapunkti að við svona gáumst bara upp á þeim lífstíl og fluttum í Mosó og þetta á svakalega vel við okkur. Ég upp utan að landi sjálf, þannig að bæði Kjalarnes og Mosfellsbær líka eiga vel við og enn þann dag í dag erum við að sjá og börnin okkar öll, þegar þau keyptu sér þá var það í Mosó. Þetta ennþá næst þetta smábæjar samfélag þótt þetta sé þótt borgin sé í túnfætinum og já, okkur líkar þetta öllum mjög vel. Og þú ert ekki lengi að koma þér inn í félagsstarfið í Mosfellsbæ? Nei, bara leið og börnin byrja í íþróttunum þá sá ég það að þetta væri eitthvað sem að maður bara ætti að gera, væri að styðja við það starf
en ég heldi mig kannski full all inn í það því að þetta er bara einhvern veginn, þetta er lífstíl. Maður að hugsa einhverja sem að maður getur lagt til alla daga, alltaf eitthvað sem að maður getur hjálpað og gert og græjað og já, þannig er þetta bara. Og það hefur hendað mjög vel með bara langflestum af öllum fósturbörnunum að geta verið að vasast í einhverju svona. Þau með mér í því, það hefur bara komið ótrúlega vel út. Og það breyttist svona ýmislegt þegar að þú færði fóstur drengi frá Palestínu. Já, sko, reyndar að þar á undan hafði ég líka dreng frá Afganistan, það var ekkert síður. Nei, þetta, eins og ég segi, það bara, mig óraði ekki fyrir því þegar ég tók það að mér, sko, að hvað því fylgdi. Þetta eru börn sem að, þetta er bara, þau eiga mjög erfitt fyrir, en þegar þetta stríð hófst svo þar að auki, það er bara aldrei hægt að lýsa því hversu gali það er að hafa þessi börn í fanginu og þetta ástand ríkir. Nei. Hvað þannig að þeir hafa svona, já, kentir margt? Heldur betur. Til dæmis hafa þeir kent mér hvað úrslit í fótboltaleik skipta ekki eins miklu máli og ég hélt. Já. Í alvöru, þetta, já. Ég hef brotið ljósakrónur í fagnaðalátum og reitt hár mitt og skegg í svekkelsi. Og tilfinningarnar sem því fylgja eru bara auðvitað gaman að vera svona passion, en satt best að segja núna, það skiptir mig minna máli. Því að þetta er bara, þegar ég er ennþá með drengi frá Palestínu, ég er búin að hjálpa öðrum að fá sammenningu hjá fjölskyldunni og eru auðvitað styðja við þá fjölskyldur. Og það sem þetta fólk dílar við á hverjum degi, þetta er miklu starra en allt sem að maður sjálfur hefur nokkuð tíma þurft að spá í, sko. Geturðu sagt okkur kannski aðeins frá svona, já, þessari svona þrautargöngu sem og þessari, já, hvað ég var að segja, og orustu sem þú háðir svona fyrir hönd þessari drengja? Ég bara fyrsta var náttúrulega bara, þeir voru ungir, rosalega ungir með að við svona yfir höfuð börn sem eru send. Og það var erfitt að bara átta sig á því hvað þeir áttu gríðarlega erfitt. Sendir að heiman ekki heitt fjölskyldun í ár þegar þeir rata inn á heimilið hjá okkur. Og svona að jafna sig kannski aðeins á því á nokkrum mánuðum þegar þá stríðið hefst, sko, þá kemur annar bara, sko, svakalegu skellur. Og stuttu eftir, sko, að stríðið hófst eru þeir með náfrænda sinn sem var búin að missa bæði börnin sín og svona berast fréttirnar bara stanslaust. Stuttu seinna fá þeir neitun, vísað að landibrott tilbaka til Grikklands, og þá fyrst fyrir alvöru hófst einhvern bardagi sem að maður bara ætlaði ekki að tapa, að horfa upp á það að börnin sem að áttu fjölskyldu í, bara getum alveg sagt, í gaskleifanum eða í fjöldaaftöku búðum, að þetta þarf ekki að vísa þeim á landi. Þetta bara einhvern veginn kom ekki til greina, maður geti, sko, sofið eða dregið andan öðruvísin að vera að berjast fyrir þeim, og við gerðum allt sem okkur datt í hug, og örugglega margt voru vindhögg því að maður bara gargaði út í tómið oft, sko. En við fyndum fyrir, sko, gríðarlegum stuðningi hjá svona samfélagi fólks sem að manni líður að hafi samkennd. Og þarna opnaðist einhvern veginn bara nýja lífi mitt eða eitthvað svoleiðis. Ég veit ekki hvernig maður á að lýsa þetta. Þetta er bara nýr heimur og nýr félagar í lífinu, og það var ofsalega gott að finna þennan stuðning, og fyrir bara þakkir til margra sem hjálpuðu, þá var brottvísuninni á drengjunum snúið og þeir fengu samþykkta vernd. Og þá hófst baráttan fyrir hraðari meðferð á fjölskyldu sameiningar umsókn, og þeir voru að því að helst síðasta fjölskyldan sem fekk hraðari meðferð, eins ósangjant, og mér fannst það að hafa tekið hraðari afgreiðslu af, þá er ég þakklátt fyrir það að þeir sluppu inn bara last minute með það að fá samþykkta fjölskyldu sameiningu. Þannig að þetta
síðasta ár var bara barátta upp á hvern einasta dag en þau eru sérsagt, já og þau voru þar með líka eitt af þeim síðustu sem að bara íslensku sjálfboðaliðarnir náðu að koma út úr útrýmingabúðanum og fyrir það er ég þakklátt líka og þetta er svona já það sem að stendur upp úr af þeirri baráttu sem að við lögðum fram fyrir þessa drengi og erum svo bara ennþá náttúrulega að hjálpa fjölskyldunni að fóta sig á Íslandi og það er auðvitað gaman en það er líka erfitt vegna þess að þau eru að fá erfiðar fréttir alltaf af og til að heiman því það er ennþá verið að sprengja fólk saklausa borgara. Alveg, daglega fáum við bara hrylling einhvern veginn beint í æð og í hvert skipti sem að maður sér eitthvað hrylling, hugsa maður með sér ok, hérna erum við búin að ná einhverjum botni en það virðist vera bara botlaus hít. Já, maður hugsa þetta svo oft sko, hvað er hægt að ná miklum botni en það er bara það er endalaust hægt að bæta í viðbjóðin sko. En hvernig finnst þér samfélagið þitt í Mosó hafa tekið þessum nýju borgurum? Mjög vel. Ég er ótrúlega þakklátt fyrir bara samfélagið allt. Skólinn gerir rosalega vel, íþróttafélagið og samfélagið allt. Bara þeim, við bæði finnum það hvað kerfið er að virka til að taka mótið þeim og hvað þeim líður vel sjálfum drengjónum að finna velvilja og það er rosalega vel. Núna ert þú kannski ekki svona hefðbundin mynd af mannesku sem er svona oft svona stereotypu af aktivista en ég held að mér sé óhætt að segja það þú sért bara meðal okkar fremstu aktivista í þessum máluflokki en það varstu úti í Kaíró í 5 vikur fyrir árið síðan. Já, ég fór tvisvar sko, þannig samtals átt í 5 vikur, já. Og hvernig var þetta fyrir þér? Þetta var bara einhvern veginn, ég hafði ástæðu til þess að fara, fannst mér, og langaði líka að hjálpa. Og þetta bar þannig að frændi fósturbarnanna sem fylgdi þeim hingað, fullorðinn frændi, hann fær brottvísun. Og þegar hann tekur það að sér að fylgja hingað ungum frændum sínum, þá kveður hann konuna sína og 2 litla dætur eins og 2 ára. Kemur þeim öllum hingað og í þessum ólgusjó þá endar þetta þannig að strákarnir ungu, drengirnir fá vernd hérna en frændaði brottvísað og við vorum búin að taka hann inn á heimilið í restina, hann átti bara alveg gríðarlega erfitt. Fullorðinn maður grátandi yfir sínum örlögum og sinnar fjölskyldu að hann með brottvísað og þar með hefur hann engin tækifæri til þess að gera neitt fyrir konu sína og dætur sem eru fastar inn í þjóðarmorði og þarna beit ég það bara í mig. Við vorum svona að sjá þetta að það væri sigla í höfn með drengina að ég beita í mig, ég skildi gera allt sem ég myndi nokkuð tíma mögulega geta fyrir þessar mæðgur, konunars og dætur ef það byðist einhver tíman möguleiki. Svo náttúrulega þróast málinn þannig áfram að þið farið þarna og hefji þessa vegferð að geta sótt á skrifstofunni að koma fólki út og það þurfti að greiða fyrir þá þjónustu og ég var stödd á mótmælum. Ég reyndi að mæta eins og ég gat til þess að sýna því stuðning sem verið að gera og konan við hliðina mér er að hringja í ykkur út í Kaíró og ég þekkti enga af ykkur og þegar hún bendi mér á hvað hún er að gera þá bað ég að fá samtal og spurði ykkur ráða varðandi hvernig maður staði sér á skrifstofunni og ég held að 2 sólarhringur síðar var ég komin til Kaíró að gera það sem ég gat fyrir þessa mæðgur. Ég skráði þær og greiddi þær fyrir þá þjónustu og þar með að koma þeim á lista til þess að vera hleypt yfir landamærin og bauðst til þess að hjálpa í leiðinni og dagaði svolítið uppi og var í 3 vikur við að hjálpa bara þeim störfum sem Solaris stóði fyrir á þeim tíma. Það var rosaleg vinna og þetta var einhvern veginn svona, þetta var rosalega skrýtinn tími. Hann er svona móðukendur. Það er svona þegar ég lít tilbaka. Alveg sammála. Mér finnst líka svona skrýtið að hugsa til þess að það sé ár síðan. Mér finnst einhvern veginn eins og það sé lengra. Já. En þetta bara gat ég þó gert fyrir
3 mannslíf, komið þeim út úr þjóðarmorði, þótt að þessi æviverkefni núna okkar fjölskyldunar bara að hjálpa flóttafólkinu að halda þeim uppi, því þær eru náttúrulega bara fastar þar, en þær eru á lífi og þær eru ekki á áhættu að vera sprengdar á hverjum einasta degi eins og ef þær væru þarna inni, eða væru það á lífi einu sinni, sko. Þannig að þetta leiddi til þess að ég gat gert þetta og ég var búin að býta í mig þetta myndi ég gera, mér byggðist þetta tækifæri, ég stökk á það tækifæri, en í leiðinni þá dagaði ég þarna uppi við að hjálpa og ég bara, þetta var rosalega erfitt og eiginlega meira samt erfitt eftir á, en ég myndi alltaf gera þetta aftur eins og þú sjálfsagt líka. Þetta bara skilur eftir sig einhvern veginn það í hjartanu að maður, alveg sama hvernig þetta var þá og í minningunni þegar maður kom að fóra að gera þetta upp innan með sér, þetta var alltaf þess virði. Og að hitta þetta fólk í dag sem að maður hjálpaði, það er bara alveg ólýsanleg tilfinning, sko. Þú kannski þekkir hana sjálf. Já, ég fæ bara alveg svona kökk í hálsinn að hugsa það. Af því að það er náttúrulega, ég man sérstaklega vel eftir einu atviki þar sem að ég tók á móti fjölskyldu, ég var unga barn, ég var 1 mánaða gamalt barn og pabbinn var hérna á Íslandi og ég hringdi í hann og ég hélt á barninu hans á undan honum og sagði ég held á barninu þínu bara yfir landamærin. Ég kemur bara við hérna í viðtalinu, en þetta er svona, og þau búa all hér og þeim líður svo vel hér. Já. En þetta fólk á undir högg að sækja í okkar samfélagi. Já. Og það er einhvern veginn svo ótrúlegt. Já. Það eru svona ákveðin öfl sem að svona vilja þeim illt og vilja þau héðan einhvern veginn. Sem þetta er svo erfitt að hlusta á það og bara að trúa því hvað fólk lætur út úr sér. Já. Það er bara, maður getur ekki skilja það. Því ég upplifi með bara öllu þessu fólki, þetta er einhverju tugir, það er svo auðvelt að samsama sig við þau að öllu öðru leyti. Þetta eru venjulegt fólk. Þetta eru konur sem eru bara í sömu stöðu og ég, þær eiga börni sín, elska þau út af lífinu. Þetta eru mennirnir sem eru pappar barnanna, eins og maðurinn minn elska börni sín og vill þeim alltaf besta og þetta er það eina sem fólkið er að hugsa maður verður ekki var við neitt annað, bara koma þessi foreldrar styðja við börni sín í skólanum, vilja koma þeim í íþróttir ef þau hafa áhuga á því, þau eru að gera bara nákvæmlega það sama og ég og þú við börnin okkar ekki maður verður ekki var við neitt annað í þeirra fari og vill bara hjálpa þeim við það, en fordómarnir sem að maður hefur heyrt eru þeim sem tala í þeim tilfellum til mikilla minnkunar. Já, það er ljótt að fylgjast með því. Já. Og einhvern veginn svona hvernig það hefur verið normaliserað þetta hatur gegn ákveðnum hópi, þá er ég að tala bara arabískt fólk, múslima og fólk með þannan svona miðausturlenska uppruna að það er einhvern veginn og einhvern veginn allt illt og ömurlegt sem miður fer í okkar eigin samfélagi, það er einhvern veginn svona klínt á þau. Og það er sárt. Já, það er svo galið og það er svo glatað og þeir sem að hafa þessi ummæli maður einhvern veginn heldur að þetta fólk hafi ekkert kynnt sér, ekki neitt eða sett sig í verið spórið þessar fólks sem að þeir eru að agnúast út í eða kynstæmi eða nokkuð skapaðan hlutur, sko. Nei, ég held að við höfum nú eitthvað tíma spurt Bjarna Benediktsson þegar hann fór mikinn hérna á sínum tíma í að spúa einmitt svona hatri eða svona blása í ákveðna svona hundablístru. Hann skvetti allt og miklu bensíni á eldin. Hann gerði það. Já. En þá við spurja hann hreinlega hvort hann hefði eitthvað tíma að tala við manneskju frá Palestínu og flóttafólk og hann gæti ekki svara því. Nei, ég er ekki til svo því, sko. Og það er auðvitað að fólk er oft rætt við það sem það ekki þekkir og einhvern veginn reynt að mæta þessu fólki sem að svona talar með því með því sjónarmiði, það viti bara ekki betur en það er ekki alltaf þannig. Alls ekki, einmitt. Nei. En þessar fjölskyldur, þær dafna vel og eru þær í Mosfellsbæ kannski? Nei, þær eru nú ansi dreifðar, sko, jú, það er nokkrar í Mosfellsbæ, Reykjavík, Kópavogi, Hafnarfirði.
og maður hefur ekki undan heimbóðunum. Já, það mjög gaman. Þetta bara mjög mikið svona gjafmildi og svona sem fylgir þessum kúltúr. Matarmenning, auðvitað. Ég, alveg ótrúlegt hvað, það hægt að gera góðan mat. Já, akkurat, það það nefnilega. Já, og fyrir okkur svona sem kannski þekkjum bara svona í sögu og svona. Þetta mjög spennandi. Pepperoni-loku, svona mál. Já, það ekki pepperoni hjá þeim. Eitt og annað betra meira sér. Já, það nefnilega alveg dásalegt. En já, þú, bara svo förum aftur kannski í félagsstörfin, það ansið frægt þorrablót sem þú átt nú eitthvað heiður að. Já, ég kom því svo stað og fylgdi því eftir 6 eða 7 fyrstu árin, sko, og þetta var náttúrulega bara, óbáslega gaman og margt annað svona sem maður hefur gert með því bara að smala með sér góðu fólki. Ég nefnilega hort lengi í pabbi æsku vinkonu minnar, hann átti setningu sem ég hef reynt að vinna út frá í þessu þegar ég að reyna að fá fólk með mér í alls konar geggjaðar hugmyndir og það setningin ef þú vilt sigla fögru flegi heimsins höf, blástu það fólki í brjóst þá þrá að kanna heiminn með þér. Og þetta bara, ég horfi bara þannig þá á þetta, ef ég fæ einhverja galna hugmynd, þá reyni ég að velja fólk sem að ég hef trú á að afkasti svolítið vel og sjáu þetta með sömu augum og ég og bara sýna þeim fram á hvað þetta sé geggjað og við erum að fara þangað. Það bara tekst alveg ótrúlega ofta að ná þannig með mér í lið öflugu fólki til að láta verða veruleika alls konar bæði þorrablótið eins og stafnar Liverpool-skólan, það er búin að vera það sama við það. Einmitt, segðu okkur aðeins frá Liverpool. Breiðblik, afturhelding, það er svona, aukaatriði, allavega svona miða við Liverpool. Hvað er þetta við Liverpool sem að heillar? Ég veit ekki hugmynd það. Ég man bara eftir mér smákrakka að horfa á enska boltan í svart-hvítu sjónvarpi, vikugamla leiki og ég hef ekki hugmynd út af hverju það var Liverpool en það er bara eins og síðan þá er það í blóðinu og það er bara algjör tilviljun að vera að halda Liverpool skólan því að ég bara var svo heppin að ræða við vinn minn einhvern tímann það hvað væri nú gaman ef afturhelding kemist í samstarfi stórlið og flytti inn þjálfara og færi að halda svona námskeið eða skóla og hann hafði þá verið í heimsreisu og láti gutt en að sína sem að halda ekki með Liverpool fara á Barbados í fótboltaskóla þegar þau voru þar í sinni heimsreisu og þá var bara því að það var einhver fótboltaskóli sendan þá í þann skóla og það var þá Liverpool sem var með þann skóla. Einn af guttunum hans vann einhver velun í þessum skóla þannig að hann spjallaði svolítið meira en ella við þjálfarana og átti tengingu við þá. Svo hann bara fyrir mig senda hann línu á það og spurði hvort það væri eitthvað að koma til Íslands. Og það var einhverja bréfaskriftir í nokkra mánuði og lítið svör. En svo áttum við það inni að þegar ég var að fara á leik til Liverpool, að Gauji vinur minn spurði þá hvort ég mætti þá kíkja til þeirra og útfæra þetta eitthvað betur og þeir tóku því. Þannig að ég rataði þannig inn að fund bara í höfuðstöðan Liverpool og reyna að selja þeim það að koma til Íslands. Þú ert náttúrulega alveg ótrúleg. Og þeir tóku því og voru svona að formfesta svolítið sína International Akademíu. Þeir voru búin að vera með þetta svona í óformlegt og svona laust í reipunum en á þessum tíma, 2010, voru þeir að festa þetta svolítið og setja stað svolítið og stór huga á þessum sviði og við vorum bara þá eitt af fyrstu löndunum sem fóru svona formlega inn í þetta með þeim og erum hér enn. Þeir voru mjög ánægðir bara með hvað við gerum þetta almennilega og til dæmis að því að þeir hafa bara pásurt fyrir börnin til að borða nesti sitt þá tókum við að við gefum börnunum að borða í þessum pásum bæði ávexti fyrsti og svo bara heita mat í hádeginu og þetta fannst þeim bara við verðum að sína standard með þessu og margt fleira sem við erum að gera þannig að það vel að þeir bara eru súper ánægðir með okkur og þeir eru enn að koma bara ár eftir ár alltaf fullt og alltaf bara rosa gaman þetta er mikil vinna en líka þetta er eitt af stóru verkefnunum í sjálfboðalega starfinu hjá félaginu
Já, þetta alveg ótrúlegt. Það afturhelding, við spilaðir ekkert með afturheldingu sjálf? Ég bara ólst upp í sveit og þar var ekkert fótboltalið, svo það var til að hlaupa mér hornin var ég bara að vera í frjálsum. Já. Stokkið yfir skurði og hlaupi túnin á enda til að æfa. Nei, ég spilaði allir fótboltanemi í frímínútum í skólanum. En þú, frjálsum, varstu lengi í því? Já, bara, ég veit ég geti giskað 18-19 ára, þá bara hætt vegna en annar áhuga mála. Og já, mjög góð tími, frábær tími og góði vinnir sem maður á úr þeim tíma. Þetta svona, þú ert svolítið svona jaðarsportkona, ég myndi segja það, að frjálsar og fótbolti nú kannski ekki mikið jás. Nei, en það var frjálsar voru bara eina sem bauðst þegar maður bjó í sveit og öflugt frjálsíþrótta starfi í Borgarnesi á þeim tíma, þannig að stundum var maður á puttanum í æfingu og stundum var okkur skutlað, þannig að maður, og svo var bara að æfa heima. Já, eitt þess að segja að hoppa yfir skurði. Já. Þið hjónin, þið lentuð í smá ævintýri með rútu Já. Á dögunum. Smáklandur. Já, getur þú sagt okkur aðeins frá þessu? Það bara stóð til að maðurinn minn sér algjörlega rútufélagsins. Það var eiginlega ekki gegnum rútureksturinn sem hann svona fór að hafa meiri áhuga. Hann hefur engan áhuga á fótbolta, hefur aldrei haft. En þegar þessi hugmynd kemur upp að kaupa rútu til þess að spara í ferðakostnaði á liðinu, þá var hann nú fyrstu til að fara á stjá og finna rútu, kaupa rútu, halda henni við, keyra hana, en hann er búinn að keyra út allt land, sko. Ég 20.000 kílómetra á þessum 17 ár síðan við keyptum rútuna sennilega. Og svo stóð til að hann myndi keyra fótboltaliðið til Keflavíkur þeir voru að fara í æfingaferð til Kanarí. Og hann leggur henni venjulegast á bílastæðinu að Varmá, þannig að hún sé bara klár til að leggja beint af stað þegar verður að fara eitthvert. En þarna komu þeir að henni aðfaranótt ferðadagsins með 2 brotnar rúður. Og hún var óökufær, framrúðan mjög skemmd og einhliðarúðan bara alveg farin. Svo það þurftu leikmenn og liðstjórar og þjálfarar bara að útvega sér einkabíla og koma sér til Keflavíkur og koma sér þannig í ferðina. En við tók leita að rúðum í rútuna. Og það var eiginlega, sko, einn sem pappinn sem var að skutla sinni sími í þessa ferð, hann postaði þess á Facebook og það var til þess að þessi frétt fór víða og viðbrögðin voru ótrúleg, hvað margir voru velviljaðir þegar að verið að vinna svona skemmdarverk á sem að segja verkum sjálfboðaliða, að þetta er eitthvað sem fólk samþykkir ekki og við fengum gríðarlegan stuðning bæði við þarna að leita að rúðum og hýsa rútuna og það var peningasöfnun því þetta náttúrulega kostar sitt að græja þetta og það var ótrúlegt að finna fyrir öllu þessu stuðningi. En framrúðan er komin til landsins, tilbúin til að vera sett í og enn stendur yfir leitar hliðarrúðu sem hefur ekki borið árangur og við búumst við því að í næstu viku verðum við að setja í gang að hún verði bara sérsveumuð, sérsniðin. En gerendurnir, þessir svona skemmdavargarnir, þeir skiluðu sér? Já, það gaf sér fram gerandinn, yðraðist ofbákslega og sér mikið eftir þessu og vill bara leggja sitt að mörkum núna þegar verður farið í það að gera við og við erum bara mjög þakklátt fyrir það. Það hefði verið vont að vita af einhverjum gangandi út í bæ sem hefði gert þetta og væri skýtsam allt. Við verðum bara þakklátt fyrir að hann gaf sér fram og styðjum hann bara í því að vilja gera betur. Þú ert í rosalegum ból. Getur þú sagt okkur aðeins frá þessum ból? Já, ég saumaði þennan ból upp úr 4, einn úr hverjum lit og saumaði fyrir umræddan fótboltaleik þegar þeir áttu stuðin síðustu helgi sinni mínir. Þegar ég láð þetta fyrir í nóvember að þeir myndu leika gegn hvor öðrum og ég svona hugsaði eitthvað hvernig maður myndi bera sig að við það, hvar maður ætti að sitja meðal hverja stuðningsmanna og svo framvegis, en þegar það kemur í ljós í
janúar þegar dreigið í hérna leikja niðurröðunina að þeir myndu mætast í fyrsta leik þá svona færðist þetta nær að maður þetta fyrir að undirbúa sig og þá fæ ég þessa hugmynd þegar ég átta mig á því að búningar liðana þeirra eru í sömu litum á palestíski fáninn því mér það mjög hugleikið að sína mínu mönnum stuðning og þegar ég hef gert bara mætt í mótmæli með palestíska fánan þeir eru svo rosalega þakkláttir við mig að ég sé að sína þeirra þjóð opinberlega stuðning að mér fannst bara ekki koma til greina annað en að reyna að gera þetta allt í einu og hérna saumaði þennan ból og mætti honum að leikinn þannig að þá ég að styðja báða syni mína í einu og öll fósturbörnin og þeirra fjölskyldur þannig já, ég er mjög ánægð með útkomuna mjög ánægð og er búin að fá beiðni að hann sé fjöldaframleitur en ég treysti mér ekki til þess þetta var tóltil vinna og tók tíma. Þetta getur verið svona 1 af 9 ævintýrunum þínum? Ég gæti orðið það en ég hef bara full mörg járn í eldinum eins og en ég get alveg gefið uppskriftina og vísa bara á Jóa Jakko það er hann selur þessa bóli sem að þetta er að sameina í einn. Og þetta eru Breiðablik og Afturelding? Breiðablik og Afturelding. Og hvað, Liverpool á ofan? Já, mætti alveg vera það líka. Já. En palestíski fáninn kannski fyrst og fremst. Fyrst og fremst palestíski fáninn. Já. Hvað hérna kannski svona aðeins aftur að fjölskyldusameiningunum og þessu það eru sko já það eru svona einhverjar hugmyndir ég veit nú ekki alveg hvort að það er bara búið að fullgilda slíta samstarfi Íslands og alþjóða alþjóða flóttamálastofnunar IOM og fyrir vikið þá verður ekki mikið fjölskyldusameiningar hér frá Gaza. Það er bara orðið nokkuð ljóst. Það er auðvitað það sem að íslensk stjórnvöld gera á sínum tíma. Þau auðvitað tóku palestínufólk úr ákveðnum forgangi, breyttu fyrirkomulaginu þannig að núna þarftu að vera búin að vera hér með kennitölu í 2 ár áður en að þú getur sótt og svo tekur það ferli ákveðin tíma. Þannig að maður velti fyrir sér sko, nú safnast upp svona bunkar af fólki sem þarf að komast út af Gaza og saminast sínu fólki hér. Ert þú með eitthvað einsýn í þennan veruleika? Nei, ég er eiginlega bara illa brugðið yfir þessu og bara já, ég er hreinlega í sjokki. Ég er með palestinska tvíbura í fóstri núna. Það vill svo vel til að þeirra fólk er ekki á Gaza þannig að þau eru möguleg á því að komast hingað þegar þeir fá fjölskyldusameiningu en að þeir þurfa að bíða í 2 ár eftir því að það sé hægt að afgreiða það að fólkið er að megi koma. Ég get ekki skilið hvað það gerir fyrir neitt. Nær eru erfiðleikarnir hjá börnum sem að koma hingað ein en að verða svo að bíða í 2 ár eftir sameiningu það gerir ekkert annað en verra fyrir þau. En hitt besti vinur þeirra er með annan fótinn inn á heimilinu hjá okkur. Hann á foreldra inn á Gaza og ég er að hugsa það á hverjum einasta degi hvað get ég gert fyrir hann til þess að hraða þessu. Ég sé enga leið til að hraða því að hann fái sameiningu því að þetta er bara búið að bara tefja þetta. En þegar svo hann fær sameiningu hvernig er þetta að koma fólkinast? Þetta er ég trúi því eiginlega ekki ennþá að þetta þessu verði framfylgt. Ef við erum eina Evrópuþjóðin enn sem komið sem er að segja upp samningum við alþjóða flóttamannastofnun IOM það bara já þetta er bara mjög sláandi. Já, ég hef nú heyrt af því einmitt að Evrópuþjóðir séu það er nú bara staðreynd að það er verið að reynsa út af Gaza og þeir sem hafa ekki verið myrtir þeim einhvern veginn bolað burt og ég veit að Tyrkland og Evrópa hefur einhvern veginn svona brugðist við þessu með því að sækja einmitt dvalarleyfishafa yfir landamærin núna. Ísland, það er ekkert. Nei, það er bara tekið fastar í bremsuna. Á meðan við, meðan við erum með fjölskyldumeðlim hérna sem mun sannarlega fá fjölskyldusameiningu, þá er bara allt eitthvað svo galið við það að reyna að tefja það og flækja það heldur en að bara ganga frá þessum sameiningamálum þannig að minnka skaðan á þessum fjölskyldum vegna rofs á samveru
og það bara segir svo sjálft að þeim muni vegna betur ef því fyrr sem þau sameinast aftur og geta farið að byggja upp nýtt líf heldur en að vera að draga það bara til að draga það. Það búið að vera núna í umræðinu svolítið svona vandamálum meðal ungmenna og þú veit að tekur inn fósturkrakka sem eru svona á þessum ungmenna aldri. Þetta eru, þú veist, krakkar 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, eitthvað svo leiðis. Og þetta eitthvað svona, greinur mun þannig á, menningarmun á börnum með bara fjölþættan vanda? Nei, sko, ég bara svo heppin að þessi flóttabörn og ungmenni sem í kringum mig, að þau eru svo ótrúlega frábær. Ég ekki með áhyggjur af ekki einu einasta þeirra að þau rati í vandræði. Mér finnst þau að gera sér grein fyrir því að þau þurfa bara að passa sig að halda sér til hlés, eða vera ekki að bjóða upp á að fara neinar aðstæður þar sem að þau geti lent í vandræðum og eru yfir höfuð íþróttasinnuð og að sinna því, mæta æfingar. Og ég bara, ég var með, held ég á þessum umrædda leik, Afturelding Breiðablik, ég bauð svolítið mörgum flóttamönnum með okkur sem hefðu svo mikið áhuga að koma með. Ég held að vera með 8 stráka á aldrinum 16 til 18 ára. Og ég táraðist eiginlega meira yfir því á leiknum, bara ég var svo glöð að hafa þá með og bara hvað það hefur gefið mér mikið að kynnast þeim. Það voru eiginlega stærri tár sem féllu þess vegna heldur en af upphafsbyrnunni á leiknum á milli sonanna minna sem ég var þá komin til þess að sjá. Þessir, og þessi drengir, sko, þeir eru svo mikið til fyrirmyndar og frábærir og það svo gaman að bara hafa fá tækifæri til að vera með þeim, að styðja þá í þessari stöðu í lífi sínu. Já, þetta er auðvitað alls konar hópur. Já. Og maður hefur alveg hitt fólk bara á lífsleiðinni sem að maður einhvern veginn á ekki samleið með, en það hefur þá yfirleitt ekkert með uppruna þeirra að gera eða húðlit. Ekki neitt, sko. Nei. En finnst þér við vera á hættulegri vegferð í samfélag þegar við erum svona? Sko, mér líður alltaf þannig að fordómar og rasismi hefur bara finnst mér snar aukist og ég þarf samt að spyrja mig að því nú ég komið með fótinn inn í þetta samfélag, varði ég ekki vör við það áður á meðan ég var ekki komið með þessi börn, en ég samt held ekki fordómar bara í garð minnihluta hópa og mér stendur stökkur að því hvað fólk leyfir sér að segja og kemst upp með að segja já. Það er oft talað þessi meintu gildi. Það gaman að segja fyrir því að Árni Björnsson, þjóðháttafræðingur, hann settist við þetta borð með mér fyrir einhverju síðan og við vorum að rýna í það hvað þetta þýddi að hafa íslensk eða vestræn gildi. Og hann sagðist ekki hafa fundið neina leið til þess að svara því. Þetta sé bara einhvers konar tilbúningur. Því að það sé ekki til neitt sem heiti svona vestræns, íslensk gildi, þetta er bara orðskrýpi, segir hann. En það sem að auðvitað kannski samunar okkur sem þjóð og það er nú annar góðu gestur sem að ræddi það við mig Hilmar Örn og hann sagði að ef að eitthvað eru íslensk gildi þá ættu það nú kannski að vera háfamál og það er nú bara nokkuð skýrt þar að við erum góð við þá sem hingað koma. Já, ég kannski sita þessu utanvelt við því að spá í íslensk gildi eða vestræn gildi því að fyrir mér bara miklu mikilvægara í lífinu að vera góð manneskja og bara hvernig segir nú ekki gera öðrum þess að þú vilt ekki láta gera þér eða eitthvað þess að það sko ég bara þetta eru gildi sem mér finnst miklu mikilvægari. Já, koma fram með náungan eins og þú vilt láta koma fram með þig eða það er þetta sem ég reyna að segja. Önnur menningarleg gildi finnst mér bara vera svo mikið aukaatriði en ef við heldur en að vera
bara að vera góð manneskja skiptir svo miklu meira máli og einmitt að koma fram við alla alveg sama hvar í þjóðfélagsstíðanum þau eru eða hvernig þau eru litin eða hvað þau koma, skiptir ekki máli. Við erum öll á jörðinni erum við manneskjur og eigum bara koma fram við alla eins og maður vill að koma fram við sig og sína. Já, tala illa um einhverja minnihluta hópa. Þú getur alveg eins að vera að tala illa við fjölskyldu meðlim því að við erum bara öll eins stór fjölskylda. Ég lít þannig á það. Þannig að önnur menningarleg gildi skipta mig ekki máli meðan að maður bara er góð manneskja. Nei, það oft talað að það samkennd sé einhvern veginn svona hverfandi, deyjandi í vestrænu samfélagi allavega. Og ertu sammála þessu? Sko, ég vona svo mikið að það sé ekki, að ég er að reyna að horfa einhvern veginn frekar þannig á það að það hafa ekki samkennd, það er sýnilegra. Þetta er það sama sem við erum að tala um þetta, en ég er að reyna að horfa á þannig að þeir sem að hafa, ég sína ekki samkennd, þeir hafa hærra, allavega. Ég vona að hún sé ekki minnkandi. En já, þeir sem manni virðist ekki hafa samkennd, bara vilja trana sér og sínum, þeir hafa hátt, það er því miður, er orðið fyrirferða meira. En hvernig getum við bara svona aukið á svona samfélagsvitund og samkennd bara í fólki? Já, svo er það. Ég allavega næ einhvern veginn ekki að horfa á það á stórum breiðum vettvangi, meira bara að ég geti reyna að sýna það sjálf, þannig að þeim sem að fólkið í kringum mig sjáu það og vonandi langi það að tilengja sér það, eitthvað þannig. Það liti upp til þín. Eða sýst maður bara að sína gott fordæmi, það er meira þannig sem ég bara reyna að hugsa það. Ég get ekki álasað öðrum ef ég geri þið ekki betur sjálf, þannig að ég reynir bara að sína gott fordæmi í þessu. Ég geti þið sem aktivista sem þú að sjálfsögðu ert, þú mætir auðvitað á mótmæli svona þegar þú getur einhver tíman, það var ábyggilega ár síðan, þá voru nú einhver mótmæli sem að voru svona þér eignuð. Það var palestínski fáninn við byggingar í Mosfellsbænum. Já, við vorum með svo mikið af palestínsku fólki í Mosfellsbæ þeim tíma. Svo náttúrulega hefur þau fengið íbúðir utan bæjarins en þeir voru svo mörg og við vorum nokkrar, þetta er dóttir mín og tvær vinkonur sem að okkur langaði að gera eitthvað til þess að sýna það virkilega í verki að þau væri velkomin og við sóttum leyfi til Mosfellsbæjar að fá að halda fjölskyldu viðburð á bara æfingasvæðin í fótboltanum þar sem ég vinna á sumrin. Þannig að það var svo auðvelt fyrir mig að standa í þessu bara á staðnum og flögguðum palestíska fánunum. En já, það hlaut misgóðar undir þetta, það var einhverjir óánægð með það, en mér er alveg saman það hvort einhverjir óánægð með það. Ég held við höfum glatt svo miklu fleiri með því að fá flagganum þarna á þessum eina degi, eða partur degi með að við heldum þennan viðburð og sem var alveg gríðarlega vel heppnaður og fólk ánægt með. Og verður aftur í ár? Við erum partan að skoða það, að finna dagsetningu og reyna að gera þetta aftur því að þetta var bara svo gaman að leyfa þessu fólki að fá aðstöðu til að koma saman. Það var í sjálfur sér bara það sem við gerðum. Þannig að við erum að skoða það hvort við getum boðið upp á þetta aftur. Það er leikur á morgun. Já, leikir, meira að segja. Leikir. Já. Afturhelding klukkan 5, Breiðablik klukkan korter yfir 7. Já, það er nóg að gera hjá þér. Já. Og þú krossleikur fingur og þú segir það er svo mikill undirbúningur. Hvað ertu eiginlega að gera fyrir leik? Við náttúrulega bara af því afturhelding fór upp í efstu deild, þá bara aukast kröfurnar mjög mikið á því hvaða aðbúnaður og aðstæða þarf að vera í lagi. Þannig að við erum sjálfboðaliða búin að vera síðustu 3 mánuðir bara verið allt á fullu við að undirbúa. Völlin á svæðið og stækka stúkuna helming og margt fleira til þess að geta staðist þær kröfur sem eru gerða til liðar í efstu deild og við erum alveg á loka sprettinum að klára þetta svo vel sé og tökum bara stolt á móti í BVF á morgun í fyrsta heimaleiknum okkar en á leikdegi þá er náttúrulega bara fullt að gera að undirbúa veitingasölu, viðamikla veitingasölu, búningasölu og alls konar. Í kvöld stuðningsmannakvöld hjá okkur þannig að við bara
erum að reyna með öllum öngum að höfða til bæjarbúa að það sé gaman að taka þátt í þessu með okkur. Það svo mikið félagslífi í kringum þetta. Það alveg, ég hefði ekki trúað því hvað það mikið fjör í kringum afturheldingu. Eða bara í kringum svona fótboltafélög almennt. Við tókum svolítið höndum saman fyrir 3 árum. Það hefur alltaf verið bara, eins og ég segi, Þórðarblótið á sínu tíma stofnað og Liverpool-skólinn er 13 ára gamall og margt fleira. En fyrir 3 árum hófum við ákveðna vegferð í kalla liðinu í fótbolta og samstarfið við Kaleo kemur upp á þeim tíma og bara, það hefur gefið okkur ótrúlegan meðbyr sem við höfum verið bara duglega að vinna með sjálf og á sama tíma hófum við það að hafa viðburði á öllum heimaleikjum, alls konar viðburði bara sem höfða fyrir kannski fólk sem hefur ekki númer 1 að mæta á horfa á fótboltaleikin. Og þetta hefur undið upp á sig og hefnast gríðarlega vel. Það er heitur pottur á einhverjum leiknum og það er tattoo á einnum og það er klipping og það er nudd og á leiknum á morgun verðum við með hesta. Það verður hesta fyrir börnin, það verður hægt að fara lítinn hring í tengt undir börnum á hestum. Já, það er alltaf eitthvað skemmtilegt að vera. Þetta er heilmikið vinna í kringu það. Og svo bara er heilmikið vinna að halda hvernig heimaleik og við erum bara að gera það vel. Þannig að já, þetta er bara, við erum starðarinn hópur, 50 manna hópur í kringum bara undirbúning og heimaleikjum. Það komast ekki allir alltaf, en það er yfir 50 manns í hóp og við erum svona 20 sem erum að hverjum leik. Já, þú nefnir svona, bara svona, svona lauslega, svona skauta fram hjá og samstarfi við Kaleo. Kaleo eru þetta þessi heimsfræga hljómsveit. Já, þetta er ótrúlega velhæfna samstarf og það kemur náttúrulega til að því að þeir 3 af þeim spiluðu fótbolta upp alla flokka í afturöldingu og sonur minn sem er þjálfari afturöldingar, hann fekk þessa hugmynd, þetta er náttúrulega, þeir spiluðu með honum á sama aldri og þeir tóku svo vel í þetta bara strax og Jökull er náttúrulega búin að bera þetta upp í svona hlutan frá þeim í samstarfinu og við erum búin að fara 2 á tónleika með hóp frá Mosfellsbæ á tónleika hjá þeim úti í Evrópu. Bara rosalega velhefnaðar báðarferðirnar og erum með herrakvöld kölluð, stekarkvöld einu svona ári og á þessum 3 árum eru þeir 3 búinir að spila á kvöldunum og það er ekki þetta að lýsa því hvað stemmingin er frábær sko. Gríðarlega vel, já. Velhefnu kvöld, 4 kvöld, það sem eru uppboð og Jökull spilar á gítarinn allt kvöldið, endar svo því áritan og hann er boðin upp. Þannig að það er búið að skila miklu til okkar og Kaleo framan á treyjunni, ég bara vikulega að fara með í póstsendingar til útlanda sem fólk erlendis að panta Kaleo treyjun okkar. Þannig að afturölding er komin út allan heim fyrir þetta samstarf sko. Já, Já, mjög gaman. Þetta er ótrúlegt, þetta er lítill bær og lítill þúfa. Já, það er það nefnilega. Akkurat. En sko, þessi sem ég sagði áðan að þessi smábæjar stemming, við höldum henni ennþá. Bærin er nálgast 15.000 manns, en við erum ennþá með, það er eitt íþróttafélag sem sameinar fólk náttúrulega mjög mikið, en við erum ennþá með þetta, það þekki allir alla eða þannig, við náum þessu. Og svona, samkenndin í þessu, Kaleo bara er með sína rætur í afturöldingu og er heldur betur að gefa tilbaka í ræturna sínar. Það er ótrúlegur kraftur í þér, Hanna Símonardóttir. það verður ekki annað sagt. Sefur þú nóttinni? Já, það er eiginlega bara lykilatriði númer 1 til þess að halda mér í góðum gír. Ég passar bara rosa vel upp á það, svo alltaf vel. Og nægilega mikið en það sværi illa held ég fyrir mér á erfitt uppdráttar í þeim köflum þeirra sem er nær litlu svefni en yfir höfuð passa ég akkurat upp á það. Það er gott að þú nærða að sofa. Já. Hanna Símonardóttir, hvað kallaði þig bara vítamínsprautu Mosfellsbæjar réttindakona og guðmóðir afturöldingar. Þakka kærlega fyrir að koma hérna og deila með okkur svona, bara brot úr þínu lífi sem er ekkert smá, það er skiptast á skinn og skúrir og bara þakka kærlega fyrir líka allt sem þú hefur lagt í baráttuna fyrir frjálsi Palestínu og svona hvernig þú umvefur
fólk í viðkvæmri stöðu og tekur öllum vel. Þú ert góð fyrirmynd. Takk fyrir að bjóða mér. Takk fyrir að koma. Og á þeim nótum þá ljúkum við hér helgispjalli. Ég þakka ykkur sem áhlýtuð og bið ykkur bara að njóta helgarinnar og hafa það gott. Verið bless. Segðu það á Samstöðinni.